Ring pongah, ring jero, ring puri, suang-suang. Ya, ya, ya. Matur bakti. Matur manyah. Matur ring Betara. Wah. Penyangga duwé mara rauh, mara gina. Wah. Rauh ibu-ibu mara mangkin. Kondén luung tegal. Mara rauh ibu-ibu matur wédang. Begitu siap wédang pun telah. Bén ada ibu-ibu Gampil né gelas. Pun punika rauh malih sangan jaja teka. Begitu telah uang tebih leluhurné boy, ibu isin né bé leluhurné. Begitu rauh malih ajang. Begitu kena banyak suwun mapayas, katunas. Ya suwun mapayas, mara balik ajang kok gampil. Amat ya. Ya bersih ten wénten api. Dah, mawinan di kalah ning yadnya. Ibu-ibu pinaka ujung rumah. Karena di mana ada yadnya, tidak akan berguna yadnya kalau tanpa campur tangan, tangan wanita. Tepuk tangan. Tapi bisi mawinan niki tiang heran. Kalau narang, mulai jam 6 lah mulai bengi. Orang yang telepon pang 6 ada telepon ke panitia. Leh, sampun bareng berdua. Wah, uling dipunatur main malih Sidakarya sawatara setengah jam. Sehingga cara berkelas 15 menit. Wah, terpaksa berkelas. Wah, nanti liwat sampai setengah. Kurang jam 250 sampai nonton kan. Liwat sampai ke setengah. Sampai ribut tangki ini jelas tuh. Kejo subakti ini di Sidakarya, saya kira Sidakarya Bumi Seni. Penabuh, penabuh terkenal. Terdiri dari tiga generasi di tawangnya. Ada anak-anak, ada remaja, ada dewasa, ada masih lansia, penabuh ini. Ini lansia, oh, jadi generasi bentang bentang, mawinan berkembang. Seni niki ring Sidakarya. Sampun tangkil waktu ini PKB niki. Wah, Bang Bas, anu, kowe. Mawinan terkenal. Disiplin luar biasa niki. Wah, latihannya jam 7 harus jam 7. Oh, itu tegas, anu, panitia. Mawinan tiang terturun di ini. Kadi lantas pikangkang itu. Kadi angan dané Gusti Patih. Nunas lugra titiang. Kadi durih kriana mercu guna. Pamekah pinaka aling-aling kapung tata iki. Ring pasraman lemah tulis. Ngabih raris minakadi inggih kita. Nunas lugra titiang kadi Empu Siwakana. Melarang kuasané kapanutan, catur wedané kamargiang, mawinan sahanané ada bumi, man masih geredes. Wéh. Kéngkén mungkin kéngkén. Yé, mending kéngkén né mandan né. Oh, ajak kéngkén né. Oh, beli. Eh, iya, né dulu ada anak gua, beli. Iya, tuh, beranang kéngkén payu mahal. Oh, iya, né dulu, kéngkén. Iya, kapler, kapler. Ini kéngkén aku, kapler, kapler. Né dulu. Né dulu. Oh, iya, gitu. Iya, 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 oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Oh, kapler, kapler. Beda gue. Coba deh. Iraga dini di pasraman. Ada niki kan Ida Pranda Nabe. Nabe itu sesuunan negeri, sesuunan. Ada anak anak kucing pacul. Nah. Oh, macam itu. Oh, kucing. Nah. Man, ya icéné suba dasar waké daripada bandar Demenggo. Dasar sing matah sing. Artiné dini ngudiang beburon anggota kula. Ngudiang beburon anggota kula. Sawiréh yén tantra ngaji. Nggih, tadi kan belum, tantra kan wani. Anggo ada né madan tantra, lagi ada sarwa né madan ludah. Yén né mendelo tantri. Né lakoné konyang anggon sarwa beburon. Udah buron. Udah buron. Buron itu pinaka nyasa, pinaka sumber kebodohan manusia. Jadi manusia, ilmu ngidang kematian beburon pejabat swarga, kuliah yo ngidang ngalah. Nyasa gitu. Antri masih gitu, kita raja, itu raja, don, ngerti dia lima puluh. Dua, dua, lima puluh. Bener, kenapa manusia boleh? Selada buyung jam itu jam matia. Di bau di dasar ada buyung jam sesepan ke bocor. Wah. Iya, mati. Pancing atau apa? Ya. Walah kéngkén kita tangkil. Ya, dua, nangis wah. Iya. Jadian kekeh benar lah. Apa, eh? Yang ngecek aja, boleh dulu. Ben bebas kekeh nak dadi sing aku. Oh, ya, kita pakai nangis, beli pakai lima kekeh. Kéngkén. Ya, kéngkén, ya, cara kekeh, ya, punya jaga. Jelek punya jaga. Iya, lu wong punya jaga jadi. Punya jaga, jaga punya apa? Wah, beli boleh, itu kéngkén. Punya jaga jelek, punya boleh lah. Nah. Jelas deh. Oh, sebenarnya lagi angon upan. Hah? Boleh itu tawang. Kéngkén. Besikné tegeh. Tegeh. Tegeh, ciri wibawa. Wibawa. Wah, ngarang biar. Ciri wibawa. Nah. Wis ada kayu polé. Kéké. Ayang makejang, ujung kayu polé. Hah? Ada ngaé bala, ngaé beranda, ngaé pelawang, ha? Hah? Melakar ban kayu polé. Kudang banten polé kena. Kena banten, kena banten. Aget punyan polé. Betul kéto aget punyan polé. Jadi punyan polé aget di kayuné dadi pelawang. Nah. Babakné dadi ubad. Makejang nak kalih ubad suud babakan polé. Nak matur bakti sisi punyan polé, to, to, kéto kautaman. Besekolah polé. Kanti malalung sing ngelah panganggo. Kanti malalung ini? Aget sing ada buah undang-undang pornografi, sing mabaju, lah, kulit. Iya, ada kéngkén mabaju, jadi. Lah, kulit polé sing malalung kan. Telanjang bulat. Masih demi kepentingan ayu. Jadi nganggon pelawakan saja. Ya suba mapaswa batu, mapal mabantenan, suba di apa tapak, anu, ngetok mabantenan, mapal. Pak, udah mabanten, yo. Mapelah. Suba mapelah, mapasupati, ngeratep, masuci, merehat. Oh. Kejadi sing lantas madué jogan, madué getok, dija linggih sesuunané. Linggih, linggih, sing madué getok, kéngkén masyarakat ajak liu. Hah? Tamu Ida Betara ajak liu. Naik dong. Naik dong. Apa, apa, nah? Kayu. Ada kayu, buat kayu apa? Rang palinggih, rang palinggih apa rang Islam tu? Yo, rang tu ngerti. Oh, punyan polé lah tu, eh. Aduh, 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 yang punyan jaga tu. Ini ya, saya ada punyan jaga. Oh, jangan tu, boy. Apa kau ni? Jadi, ada yang beli, nak beli di toko bangun ni, kayak gitu. Wah, jadi siapa dua cara sesuai tu? Oke, sangkal. Ayu cuma kadang saman kerjaan, apa ni kerjaan, dan anu kajian, Pemokén jelék raga dadi manusa nekan, nu utama dadi manusa. Resiko tunggu awak tu mesdana suba karma. Mai, pahlawan. Benar. Jelék beli cang ulung beli. Cang kuat beli, ya, ulung cang. Ni lah, adané sameton satu persepsi, satu cara. Nah, mawinan nyukseman idupé dadi manusa. Nah, apa anggon nyukseman? Menapa anggon? Besik ka dasar pun sada bakti majeng Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dalu. Nresnain saanané ané ada maurip. Jawan manusa tumuwuh sato mara. Né anggon bus pangrasa. Nah, sing aku beli cang mamadal ini boyong-boyong. Wah, mawe ngiring Ida Sang Paraka. Nah, bersih dané né sira pasti anu dapanan di pesraman. Kena ucap anu ulian. Kemudian langkah amun terima. Nah, oleh-oleh guru, carilah guru yang mendekati sempurna. Bersih, guru kena ucap anu. Jadi kalau belajar di baris berbaris, oh, baris berbaris kali guru pelot, bersih. Pas bawaannya barisnya bersiap, bersih, bersiap, gerak, gede gitu lah, bersiap, gede. Dah, ini tetap bersiap, itu bersiap. Oke. Ada kali guru mendekati sempurna. Sawiréh sempurna sing ada di dunia. Oh, adi aranane Gusti Patih lah. Iya. Sampai tadi itu, Empu Siwa Ranu rumah. Nah, kéké napi pasti kéto. Kéto cai, kéto beli. Nah, sesing-sing bisa mertanda. Bahwa kalih sampun Ahias mijil sira priyatna. Aduh. menurut saya, mangda lantas kawangén bena okan Ida Nabé. Iya, jangka saman dané ical. Tuh. Kemudian sing buka kéto beli. Ada sastra ngraosang. Nora sih maklum sih. Ya mungkin ditresnan beli kén sopan. Kén kurang. Kén kurang. Sing lebih kan kén tresnan beli ngajak ya.